Ja stardib auk kait, on antus. Ja tuleb neljas rada ja hakkab Maria punktis. Ja seitsmes rada, siis tema tulevad teadma ja panna vanad. Ja kolmas jooks on rajal. See on küll märgatavate kadudega, sest siin on kirjas jooksed kuus, aga stardis on meil neli. Kolmas rada siis Karmen Peljajev tuleb siit meil kõige nobedamalt. Nii et kuskil on kaks võistlet ära katsunud. Ja neljas jooks on rajal. Siin tundub olevat meil enam täiskoosseis. Ja keskmised rajad jällegi teevad oma viies rada, võtta toidu ja neljas siis teisena. Võite liime! Hetkel tundub, et päris ükkene hea tuul võiks olla. Ja kolmas rada. Anna liitsa saks. Tegi siis siit tundub kõige nobedama jooksuliga. Ja tundub nii, et Klaarika eksi siis Tartu Kebeki võistleja võtab siit võidu. Aga nüüd teine start õnnestub ja tundub nii, et kolmas rada ja Andreas Mutli võtab jooksu võidu ja tundub nii, et ta on siis kõik jooksud võitlust, kus ta siis osaleb on siin nendel etappidel. Aga tundub nii, et Andrus Mutli, kes on siis Andreas Mutli isa, otsustab mitte startida, viidates siis kergele vigastusele. Ja jooksu start antud. Ja hetkel tundub meil, et kolmas rada ja tuleb siit kõige pikema ja tihedama sammuga teadupärast sprintis on sammu pikkus ja sammu sagedus on kaks kõige olulisemat parameetrit. Aga nüüd on siis meil võistlejad rajale ja väga suuri üllatusi meil siit ei tule. Kuues rada ei söö. Ja start on antud ja tuletan meelde, et Eesti hooaja mark 11.3, et sellest on vaja kiirem olla, et saada siis Eesti hooaja edetabel juhiks. Ja tunduski nii, et Petolai selle jooksu võidus võtab. Ja viimane 100 meetri jooks on rajal. Ja Kuldar Tamm on siin siis hetkel liikumast, aga jooksu võidu võtab Ülo Randalu, nii et surub siis lõpus ennast Kuldar Tammest mööda. Ja jooksu start on antud ja jäi see mõte mul siin kohta pooleli, et suusatajatel ju mõnedele suusatajatele väga jooska meeldib, eks mäletame siit Reesi Loohauk alles hiljuti väga kiire 31 minutiga jooksis Oslos 10 km distantsil, aga üks miil muidugi on kindlasti oluliselt ühe maa kui 10 km ja Reesi Loohauk on kindlasti üks eranlik suusataja samuti, et nii kiiresti jookseb ja tõepoolest see jooksu tempo oli selline, millega siis ajalehe pealkirjad ütlesid, et Euroopa meistrivõistlustel saadi kuld oluliselt nõrgem ajaga. Muidugi see 10 km
jookse tiitlivõistlustel enda aegast ei olegi otseselt mõtet sedasi hinnata, sest eks teinekord on seal võibolla taktika jooks, pool jooksu sörgitakse ja siis alles vajutatakse. Aga see selleks igal juhul väga kõva aja siis jooksis ja Agata Kaune siis juhtimas ja Tuuli Tomingas siis tema järel. Agata on meil noor jooksja Valmierast pärit ja on tundub nii, et kirja tärgi 15 aastane kõigest, nii et saab siis sel suvel 16, nii et 15 aastane tütarlaps on siis seda jooksu ette juhtimus, aga tema järel siis kohe meie laskesuusa lootus Tuuli Tomingas. Ja seal siis suurem punt või noh, kui suur nüüd, aga neljane punt on siis koos ja viies juba seal maha jäämas on. Ja nüüd hakatakse siis jõudma siin oli kuste kilomeeter lõpuni ja kilomeeter on juba vähe, kui kilomeeter on jäänud. Kui nüüd siit siis läbi tullakse, siis 800 meetrit ehk kaks ringi. Ja number 2 all Mari Uus on siis ka seal pundis ja number 20 all Amanda Valtasa. Nii et see neljane punt ja siis juba number 5 Elsani Klaasa tulemas sealt ja kaks ringi on jäänud ja neljane punt püsib koos ja sealt tõesti siis üsna noored tüdrukud, samuti Mari Uus, kes nüüd on saanud just äsja eelmisel kuul 16 aastaseks, nii et üks 15 ja üks 16 aastane tütarlaps seal pundis. Ja Elsa siis tundub, et veelgi noorem, tema on siis hetkel 14 aastane kõigest, nii et on seal tõesti selline noorte tüdrukute kooslus liikumas. Ja tundub nii, et meie kõige vanem osaleja liidrite käest siiski see oli ühe ringi sisse saab siit. Ei pääsenud me ära. Esmeralda Lille siis umbri oli 19 tulemas ja ettel just siis liidrite seltskond temast möödumas on. Meie kolm noort, kaks lätlast, üks eestlast ja siis üks meie laskesuusa koondislane liigumas viimasele ringile. Ja hetkel väga põnev on siis see tagasirge 300 meetrit lõpuni. Ja kas nüüd korraks tundub, et tahab Tuuli Tomingas minna sealt, aga siserajal on nüüd kergelt karpi ta jäänud. Eesti hooaja tippart on siiski võimalik saada, kui teda edestab näiteks lätlane. Sest et lätlased ei ole Eesti hooaja tippmarki ei saa, nii et Tuuli Tomingal on siiski võimalik. Või siis number 2, Mari Uus, kui tema nüüd suudab siin kiirendada ja Tuuli Tomingas kiirendab ja hetkel nad siis koos Agata Kaunega ja keskena siis suudab ja Agata võtab selle lõppu ära, aga Tuuline siiski väikeseks lohutuseks number 20 Amanda ja Amanda Valtasa kolmas ja siis Mari Uus, aga Tuuli Tomingas läheb siis Eesti miilijookse ja ta olid siiski juhtima, sest et tundub nii, et lätlane oli siis temast eespool. Et jooksuvõitu siit ei saanud, et kui ütlesin, et jooksuvõitja saab Eesti edetabeli juhiks, siis nii ei olnud, hoopis jooksu teine koht. See läheb siin Eesti edetabelit juhtima ühe miili jooksus. Aga tubid tõrukud, 14, 15, 16 aastased. Ja muidugi kindlasti Tuuli Tomingas, kes ei ole ju siis
jooksja sugugi mitte, vaid on laskesuusataja. Näitas siin ka korraliku taset. Ja lõpetajad on siit veelgi tulemas. Sandra Movits näiteks, number 10 Ingrid Kiiemäe, number 18 Marika Koplimägi, veteranide klassi võistleja veel lõpetamas. Number 13 Karola Rebane oli meil siis finissis ja see on tõesti meeldiv, et vanad ja noored on kõik ühes jooksus. Number 6 Laura oli sette Kangur tulemas, number 9 Erika Hiemäe. Number 8 Sädeli Lille, siis kõige noorem selle jooksu osaleja. Sädeli siis 10-aastane. Ja jooks on rajal, aga mina siis võtan esimese miilijooksu tulemused. Kaata Tšaune 5.965, Tuuli Tomingas 5.995, Amanda Valtaasa 5.11.68, Marimai Ruus 5.13.36, Elsa Niklaasa 5.46.95, Sandra Movits 6.10.32, Ingrid Hiemäe 6.14.77, Marika Koplimägi 6.15.89, Laura Lisette Kangur 6.24.27, Karola Rebane sama aeg. Huvitav, siin võib olla ka vigase ees, ei panna küll tähele, et keegi nii läpselt oleks finisseerinud, aga kirjas on 6.24.27, võib-olla see meil paratatakse. Erika Hiiemäe 6.43.35, Sääle Liil Ville 7.2.20, Kirke Linevõtt 7.25.17 ja Esmer Alda Lille 8.15.51. Ja kui siis tulevad esimesed ringilt, kokku siis neli ringiga, natuke pealegi. Ja numbrid 21 ja 22 vedamas Robert Sklaters ja Ukurene Kronberg. Üks siis lätlane ja teine siis eestlane. Ja hea meelde tuletus kõikidele, et numbrid tagasi, kes siis õpetanud on. Miilijooksetel on numbrid rinna peal, et neid läheb meiga veel tulevikus siin vaja. Ja poiste jooksus tundub, et see esimese otsa konkurents on natukene tihedam, et siis esikolmiku kohtade peal on meil selline kuuene punt, kes püsib veel koos. Aga kaks noormest tahavad sellest kuuest vägisi lahti rebida. Aga püsivad veel kuuekesti koos kaks ringide lõppu ja number 22 siis juhtimas ja number 21 ja 30 Nii et Robert Sklaasers juhtimus Ukur Ene Kronberg ja siis juba number 30 Rasmus Randoja. Ja samuti siin noormehed on 15-aastased, et seda jooksu juhtimus on, aga tegemist ongi siis poiste jooksuga, nii et siin ongi kõik meil noored. Ja viimase ringi eel on siis jäänud nüüd neljatükki kokku sellest pundist. Viies mees natukene maha, või ütleme viies noormees natukene maha jäänud, aga jätkuvalt Robert Sklaasers ja Ukur Ene Kronberg. Ja siis
number 30 raskusrandaja ja Emils Mattias Reif siis neljandana ja siis natukene on maha jäänud Miks Jaanis Tšaune ja siis juba on tundub nii, et siin kuues noormees, kes aluses puidis püsis, veidikene oma võimeid hitas üle ja natukene siis on väsinud, aga nüüd siis väike spurt seal liidrite poolt ja mul on tunne, et samad noormehed ka eelmisel korral 800 meetris võitlesid päris kõvasti jooksu võidu nimel ja taekesti koosalt ka lähevad ja seal oma vahel kohtasid vahetavad, et hetkel on Uku Renek on läinud siis juhtima, aga tundub, et Roberts surub kõvasti väljast ja 800, kui mul nüüd mälu ei peta, siis võitis Uku Renek toona ja tundub, et suudab ka siin võtta selle jooksu võidu muidetavalt oma lõpuspurdiga. Roberts Kasers teisena, number 30 on raskusrandaja kolmandana ja number 33 Emils Mattias Reife. Number 32 Miks Jaanis Kaune. Number 31 on Hermanis Vartas. Ja tõepoolest usuge või mitte, aga siin taas tegemist noormehega, kes on 10-aastane kõigest, kes praegu lõpetas. Kui teised konkurentid olid siin 14-15-aastased, siis 10-aastane noormees siis suutis siia vahele ennast joosta. Nii et tõeliselt kõva jooksu. Stardivauk antud ja vana hea positsiooni võitus läheb lahti. Tundub niimoodi, et Liidrek Nurme võtab siit kohe siserajalt juhtpositsiooni, ei jäta midagi jõusooleks ja paneb siit ka kohe eest minema. Ja kohe tõmbab siit 10 meetrit teistega vahet sisse, et ilmselt tundub nii, et läheb siis tugevat jooksu jooksma ja Imrek Tobrelud siis sätimas sinna teise pointi järgi. Aga kiirelt siis eelmise jooksu ajad, Uku Renek Rombergs 4.52.18, Roberts Klasers 4.53.38, Rasmus Randoja 5.1.25, Emils Mattias Reife 5.2.81, Miks Jaanis Kaune 5.8.18, Hermanis Valtas 5.26.18, Joosep Jalajas 5.43.38, Richard Paks 5.47.14 ja Roberts Tšertsins 5.47.25. Ja olen ajad jõudnud täpselt selleks ajaks ette lugeda, kui Tiirek Nurmer jääb kolm ringi pinna ja tõesti pikk vahe on tõmmatud sisse. Järgmises puldis on meil siis Togreluts, meil on number 35 Tavi Kirki, meil on seal loomulikult Denis Valkauskas ka. Nii et järgmine punt siis omas tempos liikumas ja tundub nii, et taseme vahe tuleb välja Eesti rekordi omaniku ja ülejäänute vahel, aga see on ka täiesti loomulik. Oluliselt tihedama sammuga näete Liivrek jookset võrreldes teda jälitava rühmaga, kus on sammud märksa siukses pikemad. Ja vaatame siis, kuidas Liidrekul tempo valik meeles on. Kaks ringi on tal jäänud. Eelmine kord intervjuus Liidrek mainis, et 800 meetrit oli päris kuralik üllatus, et päris palju piimhapet tuli algades. Taavi Kilki võtab siis vedamise Liidrek Tobrelutsu ees ja Denis Valkauskas hoiab seal koos Artis Roskansiga samuti hammastega kiinni selles puntis, aga nüüd on see nelik natukene suuremate vahedega. Ja Salkauskas, no nii, Tobrelõps hoiab, aga väike vahe tuleb sisse Taavi Kilkiga. Ja mis siin öelda, ega meestel
sünniaastad on Taavi Kihl 95, Indrek Tobrel on 76, et pea 20 aastat on vahet ja Deniss Salkauskas 98. aastal sündinud, nii et täies jõus sportlased. Ja tundub, et enam vahe ei suurene Tiinreku ja jälitajate vahel, et juba hakkab vähenema, et jälitajad suruvad kaasi põhja. Kas Tiinrekul no see edu on ikkagi küll paras arvu suur? Ja viimasele ringile läheb ta 50 meetrises edus, aga no see 50 meetrit joosti vähe kui kahe ringiga sisse, nii et nüüd on juba mõnda aega see vahe püsinud sama ja Taavi Kihli siis proovib seda vahet saada väiksemaks, aga no palju sealt on maha hammustada keeruline. Tobreluts ja Salkauskas siis jooksu kolmanda koha eest võitlemas. Salkauskas siis täna oli ka 100 meetri startis, et 100 meetrit muidugi pole selline distants, mis jalgadest nüüd jõu välja võtab, et kui siin eelmine kord joosti 400 ja 800, siis seal võib öelda, et 400 meetri jooksu, kui ole täna jooksud, siis 800, et pärast väga mõnus joosta ei ole. Ma tundub, et Salkauskasel siiski Tobrelutsu vastu jõudu on ja Tiinrekul läheb päris keeruliseks, aga edumaani siiski piisavalt suur ja raskelt, aga... Ja Deniss Salkauskas võtab selle kolmanda koha siit jõuga ära Indrek Tobrelutsu eest ja Tobreluts tegi ka ikkagi väga kõva jooksu. Ja minu ennustus oli kuskile 4.30 kanti vaatama ja siis 4.25-4.30 sinna vahemikku pakkusin numbrit Artis Roskals 38, Markus Kirk number 41, number 39, Agnis Turbinskis number 42, Pärtel Piirimäe, kes on ka harjunud ilmselt märksa pikemaid distantse jooksma, number 47, Lauri Enn. Number 44 paistab seal tagant meil Silver Koit. Silver kõva jooksumees, aga see kord pandi nii kõvasti jooksu, et siin tuleb punase laperna rolliga leppida, aga eks see ongi. Ja start antud. Me saame rap-muusika jälle põhja keerata, aga siis lugeda eelmise jooksu tulemusi. Tiinrek Nurme 4.22.84, Taavi Kilki 4.24.98, Deniss Salkauskas 4.30.02, Tiinrek Tobreluts 4.30.74, Artis Roskans 4.44.75, Margus Kirt 4.46.39, Agnis Tupinskis 4.54.95, Pärte Piirimäe 5.3.67, Lauri Enn 5.14.72 ja Silver Koi 5.27.60, nii et 5.27.60 jätame selle ära meelde vaatame, mis me siis viimases jooksus mehed siin on suutelised näitama, kas tehakse siis keegi suudab olla kiire. Kui eelmise jooksu viimane näiteks. Ja ehk tundub nii, et numbrid 51 ja 58 seda jooksu vedamas, nii et Üro Niinemets ja Mikk Taltsev siis liikumas siin ees otsas, aga urv mõistagi. Number 54, Heigo Hanni. Siis juba järgmine kuit. Jah, muidugi siis number 57 meil siin Ilmar Tagel võistajate rivi lõpus on ilmselt seda ühe riikida siit sisse saab mingil hetkel, aga ikkagi kõva mees on stardis ja tuletame siis ka meelde, et vanustame 78, nii et
omajagu. Ja jooksu vedamas Joon Inemets, Tartu Kevekki mees ja tema järgel siis Mikk Tamsep ja siis Aru Urb. Ja siis siin numbrid 54 ja 53, Heigo Hanni ja Aila Svai. Vilko Tsirnask. Ja Siim Avi. Ja 52. Arvet Kuusalu. Tulemas. Kaks ringi veel jääb. Tuli lõpuni ja
tulemuse siit kirja sai . Jah , las ta olla , aitäh . ega me ära ei lähe , me ootame , et ära lõpeb siis . ja arved oligi meil siis , tundub nii , et kaks kõige eakamat võistlejat olid meil siis lõppu jäänudki , et ka arvedil on üle 60 eluaasta juba , 62-aastaseks sai siis alles hiljuti . ja Ilmar Tagel , 200 meetrit on jäänud miilist , ühest miilist joosta , tuletan siis meelde , üks miil 1609 meetrit . ja ei vähem ega rohkem , tegelikult natuke on rohkem , mingi 30 senti oli veel peale ka . aga jah , siin vaatame , otsime siis temaatilise lõpuloo , kui on meil lõpetamas Ilmar Tagel , siis tuleb teile ei midagi muud kui ikkagi vana ja legendaarne The Queen . Ja Ilmar Tagel finišis .